Ou fer politik dan lintere fitir zenerasion. Fer politik pou fitir zenerasion. Kifer mo pe dir fitir zenerasion? Atansion, atansion, demin sa fitir zenerasion la, kan dibout lor nou kav dan simitier, kan trouv nou kav laba, kan pe trouv nou tom laba, olie ki zot demann drwa, zot avoy malediksion, zot ale. Ki vwala nou bann gran dimoun ki ti fer. Vwala nou bann gran dimoun, kot finn met nou finn ale. Vwala nou bann gran dimoun, ki erer finn fer. Vedir, kan ou pe fer politik, ou pe fer politik dan lintere ou fami mem, ou pe fer politik dan lintere lasosiete, dan lintere pei, dan lintere tou dimoun, dan lintere fitir zenerasion. Ou pe fer politik dan lintere fitir zenerasion. Mintnan nou kone, nou pe travers avek enn moman ki ena enn gran deba lor enn size. Mo pa pou fer tro boukou komanter lor la, bann frer, enn sel kiksoz mo pou dir. Mo mesaz li pou kler. Bill pe vini lindi ou mardi. Bill pe vini lindi ou mardi. Antie Moris, antie Moris, zot regar pou brake lor sa parlman la. Antie Moris e antie lemond, zot regar pou brake lor parlman. Pou brake lor parlman. E sak aksion ki nou pou fer, sak mo ki nou pou koze, sak